Tamaziɣt ur teḥwaǧ ara annect-a. Neḥwaǧ ad nili, surtout les artistes, c'est des repères. Awufan, même wigad i ixeddmen tasertit, ad sen-anfen i les artistes tranquilles. Axaṭer les artistes, am akken yeqqar Lwennas, c'est les miroirs de la société. Anfet-asen ad xedmen ccɣel-nsen. Ur ten-ssekcamet ara di temkeččmin, ur ten-ssekcamet ara di tsertit. Anfet-asen ad xedmen ɣef yidles, et dinna ad d-awin iswi meqqren, dinna ad d-awin ayen yelhan i tmurt. Et sḥassfeɣ aṭas, aṭas. Axaṭer yal yiwen seg icennayen-agi, acu ufud i d-yewwi i teqbaylit. Et ils sont pas en contradiction. Kul yiwen amek icebbeḥ taqbaylit. I neḥwaǧ-iten akken ma llan. I qqaren-ak s teqbaylit, wis tlata si cciṭan. Ass yecban ass-a, ma tmuqleḍ, nekkni di teqbaylit nettqadar win meqqren. Xas amɣar, xas yessexṣar. Ur tezmireḍ ad s-tiniḍ i umɣar tessexṣareḍ. Akkagi i netturebba. D ayen akk n dir akk, ma twaliḍ di les réseaux sociaux, yiwen am Lewnis Ayt Mengellat, d ayen tura, c'est parmi les doyens de la chanson kabyle. Ad t-id-yergem uqrur i yesɛan 20 sna neɣ 15 sna, d lɛib ameqqran. Zeddak Mulud daɣen yesɛa abrid-is, yesɛa tizlatin-is, yesɛa ayen ixeddem. D bnadem aussi, il faut respecter. C'est la génération intermédiaire. C'est parmi le, urɛad yessaweḍ 60 sna neɣ ayen terkuli, donc c'est une génération intermédiaire. Ɛellawa, c'est la jeunesse, c'est le, awufan, au contraire, wa din huwa, ukan nufa. Et annect-agi yerkuli, sani acu ɣ-yessawḍen ar dagi, ad nuɣal même asmi il y a eu l'ouverture démocratique i tmurt n Leqbayel. Imenza, akkagi i ttezraɛen s usfuǧǧeɣ, mais imir-nni ulac les réseaux sociaux. Ad twaliḍ di twaculin sin watmaten msefraqen. Umbeɛd aɛdaw ad k-d-yaf abrid. Axaṭer nekkni di tmurt n Leqbayel, ukan i ɣ-yehwa, la tasertit, la ayen nniḍen, la ddin, la rien du tout. Acemma ur yezmir ad ɣ-yefreq. Ayɣer? Axaṭer nesɛa une organisation sociale, nesɛa amek tetteddu tudrin, nesɛa amek teddun lecɣal di tmurt n Leqbayel. Ad yemxallaf akkagi ciṭṭaḥ, ad yili umgerged gar taddart d tayeḍ, lameɛna le principe est le même. Ad neḍfer ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ. Je suis plus que sûr qu'on va réussir.